Hadirin rahimakumullah, untuk acara yang keenam yakni Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan oleh panjenenganipun Romo Kiai Haji Agus Sabut Panoto Projo dari Jawa Timur. Kepada beliau kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala kulli halin wa ala kulli nikmah. Cuma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina bahri syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'du. Ingkang kula hormati Al-Mukarram panjenenganipun Mbah Yai Ma'ruf Adnan, Ibu Nyai putra putih sedaya, ugi para santri, boten ketinggalan masyarakat daerah mriki, bapak-bapak pejabat ingkang nyepataken rawuh, Bapak Wakil Bupati, matur sembah nuwun. Dan yang pasti panjenengan penderek semaan Al-Qur'an, pangamadikul hafilin, kepareng matur Pak Wakil Bupati paham bahasa Jawi nggih? Paham. Kepareng matur kawula saantawis dangu boten sowan panjenenganipun Mbah Yai Ma'ruf. Kawula dinten menika dipun takdir saged pinanggih beliaunya. Manah kawula raosipun mular karena kawula gadah utang budi, gadah utang jasa datang Mbah Yai Ma'ruf yang telah mengembangkan semaan Al-Qur'an di kul hafilin wonten ing daerah menika. Pramila wajib kita dongaaken Mbah Yai Ma'ruf paringan kesehatan ingkang sae, diparingi panjang umur ingkang sae, berkah manfaat husnul khotimah. Nuwun sewu Bapak Ibu, di zaman sekarang ini panjenengan keliling dunia mencari orang yang pandai, kata sangat. Panjenengan mencari orang yang berilmu, tidak kekurangan di Indonesia ini. Kalau sejak awal pinanggih Mbah Yai Ma'ruf dan sampai sekarang yang paling saya kagumi adalah akhlaknya yang baik, punya budi pekerti yang baik. Masya Allah. Pramila selalu saya haturkan, apapun alasannya, ilmu tertinggi di bumi dan langit adalah akhlak yang mulia. Dan kados ingkang dipun dawuhaken Syekh Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali bahwa kelak sebagian besar penghuni surga itu bukan mereka-mereka yang berilmu,
bukan mereka yang punya ilmu tinggi, tetapi mereka yang punya akhlak mulia. Pramila dumateng panjenengan ingkang mondhokaken putra, mondhokaken putri dateng Mbah Yai Ma'ruf, panjenengan tidak perlu khawatir. Mbah Yai Ma'ruf menika sosok yang jelas, punya sanad keilmuan yang jelas. Semisal Mbah Yai Ma'ruf rumiyin saantawis dangu nyantri dateng piantun Trenggalek Jawa Timur ingkang asmanipun Mbah Yai Dahnan. Niku piantun ahli fikih sekaligus piantun tasawuf. Lah Mbah Yai Dahnan niki rumiyin mondokipun nyantrinipun dateng Kiai Ahmad Jajuli. Kiai Ahmad Jajuli niku bapakipun Gusmi, mursyid tunggal di Kulhofilin, pendiri Somal Al-Quran se-Indonesia niki. Lah Kiai Ahmad Jajuli rumiyin mondokipun dateng Mbah Yai Zainuddin Nganjuk Jawa Timur. Setunggal angkatan, setunggal pondok kalian Yai Hasyim Asy'ari, mbahipun Gus Dur. Lah Mbah Yai Zainuddin seperti halnya Yai Hasyim Asy'ari, mondokipun datang Mbah Yai Khalil Bangkalan Madura. Di tanah Jawa ini semua orang mengenal Mbah Yai Khalil, Wali bin Auliyaillah. Artinya putra putri panjenengan ingkang mondok wonten mriki pun mboten usah khawatir. Mugi-mugi dados lare-lare ingkang sae, dados putra putri ingkang sholih lan sholihah. Istilah bahasa Jawanipun, mugi-mugi anak-anak kita niki dados lare-lare ingkang beneh, meneh dateng Allah, meneh dateng tiyang sepahipun, meneh dateng manungsa liyane. Pramila Mbah Yai Ma'ruf sebagai pengasuh pesantren menika sekaligus pejuang jantiko mantabah wonten ing daerah mriki, mugi-mugi diparing kekuatan lahir batin. Mugi-mugi santri-santri ingkang mondok wonten mriki dipun paringi sukses berhasil, punya masa depan yang cemerlang. Nggih, seperti halnya anak-anak kita sedaya, dan kita sebagai orang pasti mendambakan semogalah mereka anak-anak kita nanti akan membahagiakan orang tuanya kalau sudah tua, akan membahagiakan orang tua ketika menjadi penghuni kubur, dan semogalah anak-anak kula panjenengan terwujudlah waladun sholihun fi akhir zaman. Nuwun sewu Bapak Wakil Bupati. Seperti tadi yang dikatakan Bapak Panitia, bahwa jutaan orang mengamalkan acara ini. Ini karya Gusmi, Pak Wakil Bupati. Gusmi itu sosok tokoh yang fenomenal di Jawa. Gusmi ngawontenaken di Kulhofilin milai tahun swidak kalih ingkang dipun waos jelas Fatihah yang hampir 140 kali yang ditujukan untuk Rasulullah dan para wali-walinya. Artinya mulai dari Syablokuddin Al-Jailani, Robiyah Adawiyah, Sunan Wali Songo. Lajeng tahun 86 dikembangkan dengan Semaan Al-Quran, yang praktek ibadahipun sholat subuh berjamaah
lajeng mirengaken utawi derek nyimak para penghafal Quran salat jamaah gangsal wekdal biasanya ba'da maghrib nggih dikul hafilin zikir karya Gusmi, zikir agar kita selalu dekat dengan Allah, zikir agar kita selalu menyambung dengan para wali-walinya Allah, zikir agar daerah menikah jauh dari murka Allah dan lain-lain. Lah nyuwun sewu, kalau bukan Bapak Panit kan ngendikaken bahwa kegiatan yang jutaan orang mengamalkan di Indonesia ini tidak ada unsur politik. Memang leres sangat. Saya sebagai penanggung jawab kegiatan Jantiku Mantabah di Indonesia ini, semisal wancini pun pilihan presiden, saya tidak akan mengarahkan jutaan jamaah Jantiku Mantabah ini semisal untuk milih si A, si B. Oh, tidak akan mungkin. Saya bukan orang politik, itu bukan bidang saya. Jantiku Mantabah, kegiatan Quran dan zikir ini hanya untuk panggenan kula panjenengan pados penentram hati, tados tombo ati, pados barokah, supados kita sak keluarga niki dipun paringi tentrem ayem, sekaligus untuk bekal menuju akhirat. Hanya kegiatan ibadah saja. Kados ngeten niki, toyo petak ngeten niki. Niki kan intinya kan pados tombo. Pados tombo sebab kawula niku saben dinten keliling Indonesia. Pinanggih piantun kathah yang hampir semuanya curhat tentang kehidupannya. Semisal nuwun sewu Kiai, iki memang dinamika kehidupan. Nuwun sewu Kiai, kula nikah sampun 8 tahun dereng kagungan putra. Wah, contoh ngeten iki. Nyuwun sewu Kiai, tiang sepah kula sakit dereng saras-saras. Nyuwun sewu Kiai, rumah tangga kula wonten godaan. Nyuwun sewu Kiai, ekonomi kula amburadul. Nyuwun sewu Kiai, utang kula kathah dan macam-macam. Ini memang dinamika kehidupan. Pramila kita orang-orang kecil nggih, lek nyangkut perkawis negara, yang terbaik adalah kita dongaaken. Kita tidak perlu menghina pemerintah, kita tidak perlu menghujat pemerintah, kita dongaaken kemawon. Kita kan orang-orang kecil. Semogalah dengan Quran dan zikir ini Indonesia diparingi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Semogalah daerah menika diparingi sehat, aman, nyaman, ekonomi nggih dipun paringi makmur ila yaumil kiamah. Pramila nyuwun sewu Bapak Ibu nggih. Kita ini secara individu masing-masing sudah direpotkan dengan urusannya sendiri-sendiri. Pertama, kadang ingkang kula aturaken kala wau, saben dinten kita disibukkan mencari nafkah, pados ekonomi. Kita tidak usah munafik, kita hidup di zaman seperti ini. Pramila kala wau dalu, kalau acara wonten ing pundi wau dalu nggih? Sidoarjo, Kabupaten Lampung Timur. Kula matur bahwa alangkah bahagianya mereka-mereka yang hidup pada zaman kakek nenek kita. Artinya mereka-mereka dulu yang hidup 50 tahun yang lalu, 100 tahun yang lalu, kebutuhan ekonomi tidak sedasar zaman sekarang. Zaman mbah-mbah kita rumiyin boten enten kebutuhan mundut pulsa, dereng enten bayar listrik dan lain-lain. Ini survei membuktikan. Lajeng zaman mbah-mbah kita rumiyin nggih, godaan gesang teng donya nggih boten kathah zaman sakniki.
godaan gangguan boten kathah jaman sakniki. Lajeng enten malih zaman mbah-mbah kita rumiyin, rumah tangga niku tentrem ayem. Zaman mbah-mbah kita rumiyin istilah selingkuh niku boten enten. Lho, laras boten? Boten enten. Kula wangculi malih zaman mbah-mbah kita ingkang gesang 50 tahun yang lalu, 100 tahun yang lalu, pada saat itu istilah selingkuh, kecantol, piatur cari itu boten enten. Lajeng enten malih mendidik anak pada zaman dahulu itu sangatlah mudah, menciptakan, mewujudkan anak itu agar solih dan solihah. Niku taksih gampil kala semanten niku. Zaman sakniki, masya Allah. Pramila nyuwun sewu Bapak Ibu nggih. Saya di mana-mana mengatakan anak itu wajib solih dan solihah. Itu harus. Lah kita sebagai orang tua boten mampu didik piyambak. Akhirnya napa? Dipondokaken. Oh, kalau nalika wonten pekan baru dipun tangeti. Kenapa Kiai dan selalu ngendikan anak itu wajib solih dan solihah? Kula jelasaken Bapak Ibu nggih. Kita yang terlanjur oleh Allah diberi amanat punya anak. Nyuwun sewu. Kalau kita ini sudah tua, hiburan nomor satu adalah melihat anak-anak kita itu taat ibadahnya. Mereka punya ilmu yang baik, berakhlak mulia, beneh datang tiang sepah, itu nomor satu. Belum lagi Bapak Ibu nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Kita ini kan semakin lama semakin tua, bukan semakin muda. Dan siapapun orang, termasuk saya sendiri, ketika mikiraken akan kemanakah nasib badan saya nanti, kalau Bapak kadang mikir nggih boten dugi. Dalam artian kita ini, nyuwun sewu Bapak Ibu nggih, kita ini dihadang oleh salah satu kalimat sohi samir wala tajal dakirul maut. Mau tidak mau, takut tidak takut, siap tidak siap, kita akan meninggalkan dunia ini. Masya Allah. Kula wangsuli malih pada saatnya tiba, masya Allah, kita niku bakal ninggalaken dunia niki Bapak Ibu. Omong niku gampil, bercaramah niku gampil. Kita takziah datang tanggi, hormat piantun sedo, sesuatu yang mudah. Tapi mempraktekkan bahwa saya pun akan juga seperti itu. Pramila, menghina orang lain tidak perlu, merendahkan orang lain sangat tidak perlu. Alasannya apa? Kita sendiri belum tentu benar menurut Allah. Pramila nun sewu nggih. Niki berkali-kali kula haturaken. Kita ini terlanjur ditakdir menjadi manusia. Dan ini berat sekali Bapak Ibu. Pramila kan kula sering matur nggih. Sahabat Sayyidina Abu Bakar menika nate dawuh datang sahabat Bilal muadzin pada zaman Rasulullah. Makaten sahabat Bilal, seandainya Allah memberi aku pilihan, aku pilih menjadi hewan atau binatang ketimbang menjadi manusia. Coba itu tingkat tinggi. Kalau wangsuli malih, Sayyidina Abu Bakar niku nate dawuh, aku pilih menjadi hewan atau binatang ketimbang menjadi manusia. Alasannya pun Sayyidina Abu Bakar, kalau hewan dan binatang begitu mati tidak ada pengadilan alam kubur. Binatang hewan itu mboten bakal ngadepi mungkar nakir di dalam kubur. Tidak ada siksa kubur untuk binatang. Dan kelak hari kiamat
begitu makhluk dihidupkan kembali, semua hewan binatang dimatikan lagi, dihanguskan menjadi abu. Terus hewan binatang bijak mboten ngalami ketika melewati siratal mustaqim. Tidak ada istilah yaumal hisab, yaumal mizan niku mboten enten. Lah kita manusia cobi lho nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu nggih. Saya itu sering kali dipun tangeti ngaten. Kiai panjenengan di dalam berceramah kok selalu serius. Hampir tidak pernah panjenengan itu guyon seperti hanya mubalek-mubalek yang lainnya, mengajak jamaah untuk tertawa. Jawaban kalau pertama Bapak Ibu nggih, kita ini harus cerdas, dan manusia harus cerdas. Artinya wancine-pun ngaji nggih ngaji, wancine-pun salat nggih salat, wancine-pun dolanan HP nggih dolanan HP, wancine-pun guyon nggih guyon. Sampun ngantos gesang niku namung guyon kemawon. Alasanipun Sayyidina Umar, seandainya kita ini tahu apa yang akan terjadi engkau pada kehidupan berikutnya, artinya monggo kula panjenengan Bapak Ibu nggih kados ingkang kula aturaken kala wau, anak dipondokaken ingkang dereng kagungan putra mugi-mugi dipun paringi sabar jembar manah. Kula wangculi malih, kalau orang tua sudah menjadi penghuni kubur, ini pasti Bapak Ibu nggih, memang kula piyambak nggih ngakai siapapun orangnya, ketika membicarakan kematian ada yang pura-pura tidak mendengar, ada yang takut membicarakan karena merasa dosanya itu banyak, wonten malih pun kadung kerasan ten donya. Nah niki termasuk kata sanget, pun kadung kerasan ning donya karepe ora gelem mati. Kula wangculi malih, kalau kita sudah menjadi penghuni kubur, akankah tetangga teman-teman mendoakan kita? Nonsense, tidak mungkin. Kula wangculi malih, kalau kita sudah menjadi penghuni kubur, kan tidak mungkin tetangga teman ndongaaken kita, mboten mungkin. Mereka sudah melupakan kita. Apa harapan kita? Anak-anak kita sedaya lah ngoten nggih. Anak-anak kula panjenengan, anak yang solid dan solid itu adalah yang paling utama adalah ketika orang tuanya meninggal dunia, terus menerus mau istighfar untuk orang tuanya. Mate hailan ndongaaken niki lho nggih, penting sangat Bapak Ibu, penting sangat, penting sangat. Pramila sepindah malih mugi-mugi anak-anak kula panjenengan diparing solih lan solihah. Semogalah mereka Masya Allah punya masa depan yang indah. Kados kula panjenengan nggih, saben dinten sibuk. Lah mami zamane mbah-mbah kita rumiyin, mami badhe sare mbah-mbah kita rumiyin. Itu kan kalau semanten kan tangannya tidak lepas dari tasbih. Tapi ini zaman rumiyin, astagfirullahaladzim sampai tertidur. Lah sakniki kan pun benten malih, termasuk kula piyambak badhe sare badhe tilem wiritane dolanan HP. Mugi-mugi masyarakat Lampung boten kados kula ngeten niku. Pramila kula kadang-kadang batos ngeten, ya Allah, urip kok namung ngeten iki. Salat nggih dereng saged khusyuk. Saben dinten sing dipikir namung jalan-jalan, aku mengko kuliner nang ndi. Ketika salat sing dipikir engko enek WA apa ora ya. Dereng saged fokus datang Allah. Dosa yang terus berjalan, maksiat tidak pernah berhenti. Kita kalau mau merenung Bapak Ibu nggih, aku solek mati no piye? Masya Allah, kula wangculi malih, aku solek mati no piye? Pramila kados Mbah Yai Ma'ruf nggih,
Kula yakin Mbak Yai Ma'ruf mboten remen dolanan HP. Piantun yang sudah siap sowan wonten ngarsanipun Allah. Lah kula panjenengan cobi. Pramila monggo nggih kejawi kita niku istiqomah salat 5 waktu. Banyak berbuat baik di dunia niki. Nata ekonomi ingkang sae. Derek somaan Al-Qur'an, derek dikul hafilin. Ingkang wonten daerah mriki dipun asuh Mbah Yai Ma'ruf saha putra-putranipun. Niki gurunipun jelas asmanipun Gusmi. Guru besar Jantiku Matebak asmanipun Gusmi. Gusmi itu benar-benar kekasih Tuhan dengan dasar yang jelas. Pun gambaran kata mawon. Siapa yang tidak mengenal Gus Dur? Tokoh ulama nomor 1 di negeri adalah Gus Dur. Leres nggih? Gus Dur. Lah Gus Dur kemawon teramat sangat menghormati Gusmi karena Gus Dur dawuh Gusmi itu kedudukannya jauh di atas saya. Lan Gus Dur sering dawuh aku pengen dadi santrine Gusmi ngantos benjang wonten akhirat. Lah Gusmi damel kegiatan Jantiku Mantaban iki. Pramila mudah Masya Allah panjenengan istiqomahkan Bapak Ibu nggih. Kita niku menungso biasa Bapak Ibu nggih. Kita niku menungso biasa. Jenengan kula aturi. Kita ini walau katakanlah umatipun Kanjeng Nabi, tetapi kelak di akhirat umatipun Kanjeng Nabi yang ditakdir oleh Allah masuk surga langsung, mboten mampir datang neraka. Itu cuman sepertiga saja. Niki estu. Niki dipun haturaken malaikat Jibril datang Rasulullah. Ketika nalika perjalanan Mi'raj, mirsani umatnya tasik nyantol teng neraka. Malaikat Jibril dawuh, memang betul ya Rasulullah. Umatmu yang masuk surga langsung tanpa dihisap itu cuman sepertiga saja. Sanesipun sisa tasik nyantol wonten neraka sebagian besar. Wonten ingkang nyantol niku sedinten, seminggu, setunggal wulan, setahun, 10 tahun, 100 tahun sesuai dengan perilakunipun piyambak-piyambak. Niki estu. Pramila monggo nggih. Kula nggih kados panjenengan saben dinten dolanan HP. Tetapi ketika kaula semisal sowan Mbah Yai Ma'ruf, kula nderek semaan Quran dikul hafilin, kula mboten beto HP. Artinya monggo wancinipun ngaji nggih ngaji, wancinipun dolanan HP nggih dolanan HP lah. Tujuanipun Gusmi damel kegiatan Quran Jawa dikul hafilin iki. Mugi-mugi kula panjenengan benjang kelebet yang sepertiga ini. Masya Allah, saya ulangi lagi, semogalah kula panjenengan niki nggih benjang wonten akhirat dipun takdir kelebet sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet swarga tanpa dihisab. Lah umpami wonten ingkang tanglet terus sebagian besar umat Kanjeng Nabi gadah kesalahan nopo kok mboten saged mlebet dhateng swarga. Nggih warna-warni. Benjang Allah memasukkan orang datang surga dengan pertimbangan yang luar biasa. Mboten karanten seorang muslim langsung swarga, mboten ngoten niku. Benjang Allah niku mirsani bagaimana keikhlasan mereka, bagaimana sikapnya mereka terhadap manusia yang lain, pernah menghina atau tidak, dan lain-lain. Pramila sepindah malih panjenengan masyarakat desa mriki sedaya dipun paringi kesehatan ingkang sae. Allah memudahkan segala urusan kita wonten ing donya niki. Sedaya mugi-mugi dipun paringi panjang umur. Sedaya mugi-mugi dipun paringi slamet wilujeng. Salamanallah wa iyyahum min dhaiki dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Jadi kesimpulannya, saya jauh-jauh dari Kediri, Jawa Timur. Sowan Mbah Yai Ma'ruf. Pertama memang kawula kangen
Masya Allah kangen kalian Mbah Yai Ma'ruf kalau sak antawis dangu mboten sowan. Mbah Yai Ma'ruf piyantun solih. Masya Allah piyantun solih, piyantun berilmu, berakhlak mulia. Masya Allah pramila jan kula atur nggih Mbah Yai Ma'ruf niku langkung ngalim katimbang kula. Mbah Yai Ma'ruf langkung pinter katimbang kula. Mbah Yai Ma'ruf akhlake langkung sae katimbang kula. Mbah Yai Ma'ruf niki budi peketin langkung sae katimbang kula. Dengan keikhlasannya memperjuangkan Jantikum Mantaba wonten daerah mriki. Mboten kagungan pamrih napa-napa, mboten kagungan tujuan napa-napa, namung ngestokaken dawuh Sang Guru Besar Gusmi anggenipun ngopeni kegiatan niki. Kesimpulanipun ngeten lho nggih. Jantikum Mantaba ibarat sebuah perahu, sebuah kendaraan. Monggo kita niku sareng-sareng nggih. Derek kendaraan Jantikum Mantaba dengan Guru Besar Gusmi ingkang wonten mriki dipun asuh piyantun Mbah Yai Ma'ruf putra-putra niki. Derek kendaraan mugi-mugi kados dumugi akhirat. Pados gandolan. Lho nyuwun sewu nggih. Mami kados kula piyambak nggih. Nyuwun sewu nggih. Milai lahir ngantos ing dinten menika. Menawi kalau kalkulasi nggih dosa ingkang kathah sanget. Masya Allah. Kesalahan kathah sanget, amaliyah nggih pas-pasan. Hanya orang-orang sombong dan takabur saja. Kalau ada yang mengenakan saya tidak punya dosa. Hanya orang yang sombong yang mengatakan saya pasti akan masuk surga. Itu hanya orang-orang yang sombong. Jenengan kula aturi nggih. Yen mimi berengaken siiran ilahi lastulil firdausi ahla. Niku siiranipun waliullah, asmanipun Abu Nawas. Artosipun ya Rabbi, saya banyak dosa, saya orang dolim yang tidak pantas untuk menjadi penghuni surgamu ya Allah. Tapi saya juga takut untuk menjadi penghuni nerakamu. Coba itu pramila panjenenganipun Gusmi nggih. Jenengan kula atur Gusmi nggih. Gusmi itu wali wah setanah Jawa mengatakan Gusmi adalah wali min auliyaillah. Tetapi seorang Gusmi setiap ketemu siapa saja selalu mengatakan orang lain itu lebih mulia ketimbang Gusmi. Setiap ketemu siapa saja, apa itu kiai, apa itu pejabat, apa itu preman, atau itu petani, selalu mengatakan saya ini lebih hina, lebih banyak dosa ketimbang orang lain. Niki memang tawaduk tingkat tinggi, karena memang satu hal yang sangat dibenci oleh Allah di dunia adalah kesombongan. Ngoten Bapak Ibu, kesombongan itu nomor satu. Semisal kita ini kata dosa, nggih maklum memang nggih manusia panggenane itu yang salah, maklum. Tetapi yang harus kita hindari adalah ketakaburan, sampun ngantos. Pamila kan, kalau kan matur nggih, Gusmi itu estu waliullah, bukan waliullah buatan YouTube, bukan wali-walian akhir zaman ingkang didasari faktor fanatik. Saat ini kan kata sangat wonten Indonesia niki nggih. Jenengan mami mirsani YouTube dan lain-lain. Ada sebuah kelompok karena kadung cocok karo gurune tanpa dasar yang jelas sudah dikatakan wali. Ini memang fitnah akhir zaman. Begitu mudahnya orang mengatakan wali. Padahal wali niku kan pilihan langsung dari Allah, bukan pilihan manusia. Memang Masya Allah. Pramila kesimpulannya pun ngeten lho nggih. Monggo merapat gabung dateng Mbah Yai Ma'ruf sak buta-buta niki. Anakipun putra kita dipun pondokaken teng mriki. Nderek semaan Al-Qur'an, nderek Tiqul Hafilin nggih. Mugi-mugi dadosaken akhlak kita dipun paringi tambah sae nggih. Ekonomi kita dipun paringi tambah sae. Rumah tangga kita mugi-mugi dipun paringi tambah sae nggih. Anak-anak kita, cita-cita kita mugi-mugi dipun paringi keberhasilan nggih. Kalau betul-betul matur kata-kata mugi-mugi kula lan panjenengan niki
kalian Allah dikumpulaken piantun-piantun pilihanipun Allah. Dan semogalah kula panjenengan iki Bapak Ibu nggih yang ditakdir oleh Allah hidup di akhir zaman. Banyak masalah, banyak problema. Kita kadang-kadang nggih disuguhi cobaan, ujian ingkang macem-macem. Pramila kula kadang-kadang pinanggih piantun, Kiai, kula niki kok ujian kok mboten leren-leren. Masalah kok datang terus pilih berganti. Kula jawab, ngoten niku mboten namung panjenengan Bapak. Sedaya menungso pasti nampi ujian saking pangeran. Intoliku ila abdi fasubu alaihil bala asobba fa inni uhibbu an asma'a sautah. Dados Allah niku saben dinten ngutus malaikat spesial ngrawuh kita sedaya. Tujuannya namung setunggal. Diparingi ujian, diparingi cobaan. Semisal badan sakit. Nah, urusan boten lancar, bojo nggodha dan lain-lain. Sedaya saking pangeran. Memang tidak ada kebahagiaan di dunia ini. Kebahagiaan sejati hanya kelak di dalam surganya Allah. Kesimpulanipun mugi-mugi kita dipun paringi lulus. Dipun paringi lulus gesang teng donya niki. Sarana gondol husnul khotimah. Kita dipun paringi bejo donya akhirat. Mbah Yai Ma'ruf dipun paringi panjang umur. Pesantren asyuwanipun menika mugi-mugi ngunduh ridhanipun Allah. Kita dipun paring kejayaan dunia wa akhiratan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi minar rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salatil auliya al mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Syekhina wa murabbi ruhina Kiai Hamim Jajuli Kusmi wa zaujatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamil auliya wassalihin sesepuh fi hadi dairah rahimahumullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tiang sepah kita sedaya, bapak ibu kita ingkang sampun kabundut, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahumullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususon Mbah Adnan, Mbah Istiqomah rahimahumullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mbah Qadim, Mbah Mustiyatun, Mbah Mertonati rahimahumullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yun pangapunten wonten ingkang kesupen wonten kesempatan menika kalau haturaken ajastukum dikul hafilin. Kula ijazahaken dikul hafilin dhateng panjenengan sedaya.
bismillah nawaitu nderekaken Gusmi ngamalaken dikul hafilin mugi-mugi barokah sedaya mugi-mugi dipun paringi bejo donya akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama araftana la haula wala quwata wala lana fawatna wa wakalna murana wa muskilatina ila hadratika wala hadratika. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan Mbah Yai Ma'ruf kuwatan dhaharat wa kuwatan batiniyah, Ibu Nyai Ma'ruf putra putri sedaya. Ya Allah, panjenengan takdir, panjenengan qadar, mulya fid dunya mulya fil akhirah. Santri-santri ya Allah dadosa waladun sholihun fi akhir zaman. Ya Allah an isna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahyina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah nyuwun datang panjenengan kami ini masyarakat daerah mriki penderek Semaal Al-Qur'an pengamadikul hafilin. Ya Allah tamu-tamu agung nyuwun kekuatan lahir batin, nyuwun ketentraman lahir batin, ketabahan menjalani kehidupan di akhir zaman ini. Ya Allah istiqomah taat datang panjenengan bi husnil khatimah. Ya Allah salimna min dulumati qulubina wa aqdari qulubina wa atnasi qulubina wa syi'ati qulubina. Ya Allah nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawatal addu bi nuri samsik. Ya Allah nyuwun datang panjenengan rumah tangga kami sakinah mawaddah warahmah, keluarga kami hasanah fid dunya hasanah fil akhirah. Anak-anak kami ya Allah panjenengan takdir, panjenengan qadar sholih sholihah sukses fid dunya sukses fil akhirah. Ya sahibal asmaul husna, panjenengan sang sutradara agung, panjenengan pemilik kun fayakun, panjenengan pemilik alam semesta ini. Kami hanyalah hamba-hamba yang lemah, yang kecil, yang hina, banyak dosa, jauh dari kesempurnaan. Ya Allah kami hanya berharap mahfirah, rahmat dan ridho dari panjenengan. Berilah kami sekeluarga ya Allah nasib ingkang sae. Ya Allah nasib ingkang sae, nasib ingkang sae, bahagia fid dunya bahagia fil akhirah, sukses fid dunya sukses fil akhirah, wilujeng fid dunya wilujeng fil akhirah. Wasalmini wa iyyahum min doikid dunya wa doiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah.